ทีนี้ใครตัวจุดนกใครดอกไม้บ้าเว้ย2022 Christmas สาวตัวใครตัวจุดนกพลุค่ะอาวันบ้าเว้ยใครตัวนกเบลเบลขึ้นหำไปChini Dhanbilash motha member shokno bujo tono ani khani hamjak mate chibai maya pharo ai to khairo mani sik tuise tini hai sal kotor chung haino kiman kha kabang ma bororo tabuk hai sal kotor nu yawi mia horobo ang cycle kha sum saroya karoi thangnai borok kabang ma tongo Jungke kai tor hamjak mani bagwe kai tor juno hamjak mani bagwe chung samung kaham kabang ma chung kai mani bagwe puia kai tor mi kong nok khanawi bini raida no tui chung tong mani bagwe puia kai tor hamjak mani jarui se tini sal kotor chung palai man kha abon bagwe chung jo to kai tor ni thani hambai rulai na nango Jung acung mani baru kha baksa ke acung mani usirer kana buska light hanja somoyo sung sarok tamong kha dorok saideman belai kino kaisa program kotor tongo ajago kabang ma borok uthum ayoy dong thok lai kha baksa kap lai kha baksa wan lai kha baksa ke baharoi tong thok lai tong kha आज तमो पंदानो तमो नरक साइडमान पंदा तong मानी जाके कतारो से तमो नरक साइडमान कतारो वर्ल्ड कप तमो वर्ल्ड कप वो एबो कामती चैंपियन का नरक साइडमान चैंपियन अर्जेंटीना ना Argentina champion on pro France by Argentina football tung layo Argentina ke belai ke tong thogui bahal laika musa laika tong thogmari bagui khachamari bagui bor ni mokol ni mukti sik lai tomo azrao France country kotor our France players of people with France ke world champion Maya di bagwe final kio chen jago to mani bagwe bor kabwe to kha aja go football to mani jorao goal ke jo to borok bahar lai ka tong thok lai ka chini khol lai ka tamani bagwe goal mani bagwe borok football to pro tamo kai na na jo to player Buini golo se gol muna na ito muna. Gol mo kaya puro. Gol hindi ito tulay. Puro ka na ikaka. Awon bagwi niyo. Jungson to mama salay. Ay jungson to mama salay. Chini Dhanbilash mo Bagwi. Chini Jisu Kristo. Achai manistar. Jisu Kristo Achai manistar. Chungbo kaisa kai tono lop lai nai Jisu Kristo no chung lop lai nai chung soto kha bai kai tono lop pui ini chung tong thok lai sinai norok anon nai di ang khai ma hai ke football ro borok la chia ui borok ni players ro borok support players ro gol ru khen ke chungbo Gol himi bahar lai ma hai keno tini Jisu Kristo no chung lop lai nai chung so to bahar lai ui Jisu Kristo no chung lop lai nai do norok ano nai di ang khai ma hai keno bu ma khai sinai chung a chong mani bu balu kha ba baksa ke hor thu bui tong mai ba bui mutur phai jak ro buang lu kha aboni ba kisa serang na bu nango kai to ni ko khana mani jora o chung tamo muturi phai khen ke kaham ke kok chung ya chabui ma yaungo aboni ba bui norok ano nai di World Cup hallelujah chung mak lai lai sinai do World Cup ni hallelujah gol ru khen ke borok bahar lai gol hin ma hai ke chung bu a hai ke tong nai jo to ko ngui norok ano nai di ang acting kulung nai sikango norok no
hai ke tongui 1 2 3 hini yang sanai afro ke baharui hallelujah hilai nai dok khorang chiri kholai nai norok ano nai disikamo bo hai ke 1 2 3 hallelujah hilai nai dok ya dong pe ka dok hai ke tong mai di dok 1 2 3 hallelujah they wise they do it back dok 1 2 3 hallelujah they wise 1 2 3 hallelujah Abu teh sa sarang baik na sama baik ya teman bo kamyo Achai ka noro sai teman khorang Jisu ke bo jago Achai tanu sai teman bo kamyo ke siklarok nang sungnai ayang busang wa choknai ro Jisu bo jago Achai ka bo kamyo Achai ka Bethlehem bo jago Achai ka Bethlehem gualno ko Jisu Achayo jungjo to saimano na Bible bucung nukha Bagwi samani bucung khanaka Jisu Kristo Achai mani jagaung kha Bethlehem ni gualno ko ai Jisu Kristo asol buma bu phani kami boro je samane borok sagani Jisu Kristo asol kami bo jagani borok Jisu ke bo tamo bahai ke bui bo no lingkha no saideman bo kami ni borok jung suri probo baksa borok ke hinule na kaisa kami to ngobo ni kami ke oh Nazaret Jisu himlai le baksa borok nam Nazaret ni borok sebo buma bu pake Nazaret kami ni hai pana bo Achai mani ke Bethlehem buma bupa Jisu Kristo ni buma bupa Jisu ni buma ni bumung no saideman carai ro saimano deno Jisu ni buma manliana khorang nu sadi Jisu ni buma ni bumung ke Miriam na Mary Bupani bumung ke Joseph manka borok Jisu buma bai bupa Bethlehem ke town ajago bumung ti sana Bagwi thangkha buma bupa Jisu ni buma bupa Bethlehem town bumung ti sana thangpro Miriam sak kengnani ongkha busabanani jura ongkha bohok sawi tong kata ajorao borok bojago busabanai bojagao charai ongnai hinui jaga naituk sukha haipano borok jaga manliya laso borok mankha gual noko Guest house roko thamui se norok chungno ya chak suile mano tabuk chini bo hai problem ongkha hinui borok saka hai phano borok accept khai maya jaga kurui norok thunani Bagwi tabuk chini guest house jaga kurui kha full ongkha hinui Joseph by Miriam no tamo nai guest house no nai gol nai borok accept khai dia norui se guest house muruk naisa borok no hai misaka norok muchung khainke chini gual no kongo ajaga no pharui ajaga norok tong sudi norok thudi ajaga sabu bali norok ni chake tong dihinoi ayamo borok bo belaki no problem ko torok klai khaba borok boni kok no nori maya aboni Bagwi no Joseph by Miriam gual no go thangoi munam jaga miski rok tuma rok puniki rok bo tong mani jaga thangoi se Jisu Kristo no ajaga Achai ka hinui
jung Simon ka ini asuk bahai ko rungo asuk sana nanglak ka jung joto Simon ka Jisu Kristo bahai ke sungsaro acai kai ka sikamo elem pat angkut tangnai Mika pas odai dui pot no ang porenai damoke Iphani Bethlehem Judani bosongni bisingo kami kotoi kuk kaisa nini bisingni ami bagui koroksa Israel no tui kerunai koroksa painai bini bosong ya pangke kucam modrum rum simino tongo de Chini tim nong porenai am joyo mera muluk nai sulaoke tonguyo hor borok ni mera muluko Afru subrai uni subrai ni suari korok saborok ibus kamo baca paika. Subrai ni pohor ba yak si yakra jungsa saungka hake borok zai kino kiri laika. Damo ke suari borok hai ni saka takri di angorong ni bagui ko thomak ham tubui payo abo beba borok no hapang sedang naik. Ini ni horo Daud ni kamijang Bethlehem norok ni bagui mutang naisa koroksa acai ka bono subrai Kristo jare koroksa musuk ada caruma manuyo ridului mokonjak nugui anu haikino norok bono siniu haikino norok bono siniui mananu elembak thar pore mani joton sako kaitor hadro klai situng surinai Jumno hamsak naisa mai garang apa kaitor osoro no belai belai kinu hambai ini kairo ma hamsak mani zarui 2022 Christmas ni sal kor kaitor nung jumno puluka bohai kan ini thani chung suri mani nung khanawi kaitor Chini Dhanbilash mo thani omui bo o program no ka ham kurung ke chung klaiman ka abon bangi no belai belai kinu hambai apa tabu Nini bos kamu teng Chini members, motha members ni bos kamu nini kok kaino sana ni hiri yang baca sa angcuk ya jase. Nung bebak siu nung bebak saimano kaitor ano cubari. Ani kuk sai nung kontrol klayoi. Oro painaya ni tak kuk romi bagai. Kaitor nang mani kok no ani bising tu nung saklai si dihine. Mutangai sa subrai Jisu Kristo nung bayang surishano. Amen. Bible chungluk mani Mika sumani jago chungluka Jisu Kristo acai mani sikang one sikango hajar tamo bisi kabang mani sikango diari koroksa saiglanka Mika saiglanka tamo hinai Bethlehem ni kamino tuyu se abo koksaka Bethlehem town sikonsa aja ko bui bai mokol pengja kya ot Bethlehem town no Bethlehem kami no hai pano bota mosaka nung bui bai chenja bui nung bui bai koto yongui pano bui bai no tamo chikon hinja bui pano no nini bising tuise borok no pyok naisa koroksa chai phainai Nini aja nini kamyo Bethlehem kamyo sungsar ni borok no khapang sarang nai borok korok sa acai phainai borok no muthang nai sa acai phainai hinui Jisu Kristo acai mani sika ngose bimika diare saiglanka Jisu Kristo ni kok no acai mani kok no sai sana khang khengke kabang masa thai tongo Jisaya diari saiklang mani bo Bible chung nai kengke chung saimano Jisu Kristo acai mani bai o diari rokni juk one pelayo hai phano o diari rokbo sungsaro koroksa borok acai phainai hinui Bible suijak tongo Chini Bagwi charai koroksa acai nai saya dari hai misaka oh Bible chung nai kengke chung saiman ka borok diari ro saiklang ma haikino sama haikino Jisu Kristo osung saro acai paika abon Bagwi Jisu Kristo sung saro acai paimani karon go buchung bujina nango
Dei kaisa Jisu Kristo no bahai ke chung khulumnai abo bo chung buji chung saimana nango. Dei Jisu Kristo no sabo ni bagui achai phaika abo no butung saimana nango. Jisu Kristo sungsaro sabo ni bagui achai phaika. Bebak borok ni bagui se sungsaro Jisu Kristo achai phaika hinu chung saimana nango. Christian ni sibia tabu Ingres borok ni bagui sikam rok ni bagui simia Debarma Tripura Ria rok ni bagui simia sungsaro achai nai job to kosom negro ongtung Ingres ongtung Korean ongtung Dei Philippines pano dei tamo Turkey ni borok pano ongtung job to borok ni bagui se Jisu Kristo sungsaro achai phayo Ayawa Chini gange tongnai borok bukung kolok wan sarok ba di bagui ku Jisu Kristo sungsaro achai phayo Nini bagui simia tabu kaito no simia kaito no khulumia borok ni bagui se Jisu Kristo sungsaro achai phayo Bible chungduk mani ta ang korekha mera muruk nairo khoro Sulawoi mera Bible suijak chungduk ko mera muruk itong mani jorao hor kuthuk nong khana Kaito ni subrai ni suari khoroksa nukjabui phaika subrai ni pohor bochung sawi phayui borok belai kino jai kino kini lai jakha o suari khoroksa no nukui mera muruk nai ro belai kino kini ui tongkha hai pano mera muruk nai ro ni thaniyo suari hai hui sa norok tak kiri di ang norok ni bagui ko thoma kaham tubui set payu tamo ko thoma kaham o mera muruk nai rok ni thaniyo ko thoma kaham minui suari cycle mani tamo o ko thoma kaham ongkha Jisu Kristo se ko thoma kaham boni kok ni cycle ko thoma kaham ke bokuri Tabuk nung sakriman ka nung BM pa sungka nini bagui le khubor khana khenke belai kelo nini bagui ko thuma ka hamangui mano hai pa nung sakriman mani bui khana khenke boli mano ang le maya kinui se kap nai bor ku tong nai nung division ka hamangui nung pa sungka hai pa nini loge ni borok nini gare ke tong nai borok nini tamo student nung high student pore kharu nai mo felong khenke nini abo first division distinction man mani bini bagui khobor ka hamde ongmai yable nung rang kabang man ka nini bagui kher khobor ka ha hai pa nini ari ni borok ni no kana ni borok ke borang mai ongmai bagu nini rang no koi sego no ko kabui tok sai mano hai pa Chini Jisu Kristo le haya beba borok ni bagui se ko thoma ka hamongui phayu ble sungsaro tabo ni bagui Jisu Kristo sungsaro achai phaina nangkha chung saimano tabuk ni borok chung sok ko saimano Christian kono non Christian kono chung tabuk mutamuti saiman kha kai torbai kakalai jak borok kai torbai hak chal khe tongnai borok eden thai blungo koila ni borok chung saiman kha view by Adam borok kai to ni kok no khana ye ui ta cha ni hinmani asima phangbu thai cha mani ba ui kai torbai borok kakalai jak o kakalai jak no hai kurung lai na ni ba ui se Jisu Kristo sungsaro achai phaina nangka o kai torbai kakalai jak ke chung tong mani no hai man juna ni ba ui chung join phaina ni ba ui Jisu Kristo achai phaima ni ba ui Jisu Kristo sungsaro achai phaima ni se ni ba ui ani ba ui ko thoma ka nung sum sogo kuluk jak sum sogo klai jak kai to ni mokolo kuthui abono
mutangna ni bagwi Jisu Kristo sung sarwa chai phai khamle abori bagwi kinyo nung kaham kewal sumi tong sidi abori bagwi Jisu Kristo sung sarwa chai phai kam ni bagwi se ali bagwi se Jisu Kristo sung sarwa chai phayo wan sung nai khenke tabuk chu tebul rok bano ko chair rok chung bano ko einok rok bu chung tango nini senam jak o manui rok ni bagoi nini o tong thai tamo kaham jaga no ya karui nu tebul rok no mu thangna ni bagoi tebul hai khong na de mu chu khalo ke bu mu chung ya na chini senam mani manui chini musuk rok bu chung belai ke no ham jago chung wak tok rok pusi kan ke chini wak tok sui rok bu chung belai ke no ham jago hai phana borok ni bodlao sakno ya phar sugui sui chung pusi kha sui yo chung achai na de mu chung ka ke ku achai na mu chung ya hai phana chini Jisu Kristo le hai bini senam jak borok sum suko kuluk jak soitani antaro khati selek khati jak tong mani no muthang nani bagoi chuk no ha tong thoma jaga no ya karui sum saro achai phekho abo hai ke borok no hamjak nai te bokurui chini busabu tu rung chung hamjago hai phana chung chini busabu tu chini takur bukuk chini girlfriend boyfriend rok chung hamjak bani sai Jisu chung no hamjak bani se kotor chung sai mano tabu mutai kabang ma to hinu chung sai mano o mutai rong ne bisingo borok ni bagui thuinai sabotong borok ni bodlao borok hai kya chayu borok ni bodlao sak no ya paru thuinai sabotong borok sapano kuroi hai mana chini Jisu Kristo ke chuk no ha jaga tong thuk ma jaga no ya karui subsok ni borok no chung no muthang na bagui chuk no ha tong thuk ma jaga no ya karui bekhem gwalo ko sa sai phayu tamun bagui no hamjak mani bagui se tinyo chungwa suna nango Jisu chung no hamjak mani busuk kotor busuk kothu o Jisu Kristo borok no hamjak goi sung saro achai phai mani opok se suari rok bo belai keno tamo sana bu chungjak ka borok ni thaniyo o Jisu Kristo achai mani salo bu mera muruk nai rok ni thaniyo norok ni bagui ko thoma ka bang dubui phayo norok ni bagui Daud ni ka michang bekhemo norok ni bagui muthang nai sa Jisu Kristo achai ka hinui borok sapai ko nini bagui ani bagui Jisu Kristo ni khobor no kok no ko thoma ka dabu ongui de to baksa ke Jisu Kristo chung no hamjak mani ko ko wan sukya sani uchung tui khe to moi Jisu no chini bukhao achai ruya ui Jisu Kristo no chini bukhao raja chai ya ui raja charu ya ui hai kino sani uchung tui khe chung tong bayo Christian no dibisingo bo hai kabang ma to Jisu Kristo ni sai chini ra ro si chung toru jako Jisu Kristo ni sai chini busabu tu ro chung number 1 no to Jisu Kristo ni sai chini mal mata chini no no chung kuchu go tom jako abori bagui tabuk chung Christian wibo Christian phan kurui mong bai ka abori bagui phai ki tabuk te bukuro chini bagui ko thoma kaham Jisu Kristo no tini risimi chini bukhao ka tal kya chai ruar tabu bo chung no sanui tongo nini bukhao ano jagarudi sabo Jisu chung no ringmani no khanaui Jisu ani thariyo ani bukhao nini bagui jaga tongo hinui Sangno kai to ni thaniya pharmanai khorok busuk chini Dhanbilash monthau Jisu Kristo ni sai no hamjak nai sabotong wasui nai di asuk keno no hamjak nai nini bagui cross chuk no ha jaga tong thong ma jaga no ya kari sung saru achai phaina sa Jisu Kristo ni sai nung tamo no hamjak ui tong hasa tabuk wasui tong di
Jisu Kristo sungsaro achai phaimani sikago borokno mutangnani bagoi sabo sungsaro borok khaiki achai nai borokni bodlao sabo thangnai hinui chukno hao announcement khailai sabotong borokni bodlao thuinai borokni borokno mutangnani bagoi hinui nai tukha suari rokni bisingo bukoroi 어중노 하니 루꾸롱니 비싱어 꾸루이 숭사로 코럭 사파나 꾸루이 수문루니 돌아로 저또 나이 두구이 파노 코럭 사파나 꾸루이 라소타 몽카 가이토니 사사 지수 크리스토 앙 보르럭 너무 탕나리 보고이 아니 쌍롱 역하나이 앙 탕시나이 보럭 하이케 앙 아차이나이 앙 사똥장 많이 베바로 소유 앙 탕나이 앙 보르럭 너무 탕나이 tabuk soitani andaro tongnai borong mutangnai hui posak roya paru mani jorao chukno hak siring ke tongo hini chung saimano suari ro Jisu ni thani tamohi de chukno hani sira prok tamohi de chukno hani luku rok tamohi Jisu Kristo ni thani o Jisu Nini bagui chung ongi edeba chung tongople nono sal brum horbung chung nono po Nini bagui chung samung tangui tongo nung zen dang mani chung klai mano Nini bagui chung ongi ede hinui Jisu Kristo ni thani borok prosro sumung sungo hai pana Jisu tamohi Mera kuma nairo soitani andaro sereng khati jabui tong nai borok no butang nai bagui ang thang nai ang chumno hadorok bai tong thugui tong manlia ani hamjak mani borok tabuk sumsugo kulugui tong ang borok no ang nai manliam le ang thangsinai hinui Jisu Kristo chumno ha tong thokma jaga no yakarui Chini bagui sungsaro achai phaika asu ke chumno hamjak nai chumno khairong nai Jisu Kristo ni tuinung Musuk tabuk sak tekto mani tong Jisu Kristo ni mungoi nini sak Musuk jora ruiman sak manungwan suri tong sini Jisu Kristo achai mani sal jur baloka ot sal dismi hai chung boito ni hai singobu yak prisenai bebak to no hai chung yak priselai nai Jisu Kristo no tuyui hai di Chini sak no kaito ni babu ya phalui Bini kok no khanawi tong nani chungwa subla sinai kabang maborok tabuk ni Christmas surao kaito no ek namaro ton yawi tong thokcha thok simi wan subui kan mung chungmung simi tu bukha to rojakui abo hai tong nai kabang ma tong abo simia je kaito no pui tong khlai nai rong ni bisingobo Christmas sura simia je pro Jisu Kristo no ek number ton giawi kaitor bai hakchal ke tongnai borok kabang ma tongo kaitor no surina ni bucung serer bayo kaitor no khulumna ni bucung serer bayo kaitor ni thania pharmungya pharna ni bucung serer bayo sakni babu simi se chungwa subayo asuk ke no hamjaknai ano hamjaknai Jisu Kristo ni tuyinu tamo khaiman Bini mungui Musuk zarano ya preseman kini wan sugui tong sidi kaitor no hamjago kaitor ano hamjago kaitor no karui chung no hamjak nai khorok sap hano koroi tai singang saka o mutai kabang ma to mo chung saimano mutai no chung pusio agio no roko Chini do mo thani bisingo bu mutai pusinai ka bangma chini mo thani bisingo tongo tamoni baguyo mutai rok no chung pusika chung tamoni baguy mutai rok ni thaniyo puja rok chung ma khlai kasa kiri mani baguy se chini Jisu Kristo ni chung kiri na nangya bosi chung no hamjako bosi chung no hamjak mari baguy sung saro achayoi borok hai phano achaya belai kino gorib rok ni sai pu gorib zero se boto ni sung saro achay khable chukle belai kino proud kum chungko kai tono suri nai borok bui bai chung no kisa hamya sajak ke chung jole o bui bai kisa hinja kan ke bo buta mo jan angwa hai
abo hai ang tamo khlai kha bo sitam bo tamo khlai bo ya phar ung ya phat ani sai kabang de khlai abo hai mang chini bukha belai kheno kuthu Jisu Kristo hai ke kotoi sakno kotoi sna hui jiro chung tong nanango Jisu Kristo di tong mo suri thai kabang abo ni bagwi no tini ni sminu wan suri nung kung chui tong hanke kung chuk nung kuchugo tong mani simi ong khordi nini bukha je hamya wan sumani no Jisu Kristo achai mani shalo nung hamya ro no khibi oi Jisu Kristo ni mo chung chui ke tong nan chesta phai si Jisu no karwi chini bagwe tai ta mo tong ba hakchang ma bukuroi tong thong ma bukuroi chung Jisu no khulum khenke ba Jisu no chungman khenke ba boni mu chung tui ke tongoi chuk no ha chung sogui nar bagai chuk no ha chung sogui yasa Jisu Kristo bai chung mala yasa bini kok no khanawi bini mung no nawi dini ni simi chung Jisu bai tongmani phaidi chesta khlai lai sinai ta kridi hini Jisu chung no sa Bible chung no sa bo thi mo chung nukha ta kridi kai to no poi to khlai nai ro ni bagoi mungsa kiri thai purui bolong ni bula sarok no chung kiri de to borok chung no mungsa khlai maya chung borok no kok ru khenke Jisu ni bising tui borok no kok chung kok ru khenke borok chung no kiri kharo ta kridi kiri thai purui kai to no poi to khlai nai ro ni bagoi mungsa kiri thai purui kiri phai nai ro ni thanyang sana muchungo akabang ma jago thangja mutai hamya bai komol jak borok buang kabang manukha baksa borok ke munam de borok ni khunju kotorongo de mo kotor bai buang malai jak Jisu Kristo ni mungbai ang borok no ko grui o bohong tong mari o mutai hamya no chung no kiri wise Jisu no kiri wise kharo amutai hamya bai komol jak borok no hamui phayoble aboi bagui dini phainai ta putte buku ro ta kridi mungsa pharo ta kridi huinani buta kridi uthuiro no buta kridi tamoni bagoi Bible chunukha ta kridi ang norok ni bagoi kothoma kaham tubui phayo kothoma kaham tamo Jisu Kristo Jini bagui Jisu Kristo sungsaro chai phai kha te kiri nanang lia mungsa kiri thai kuri kha chung sungsaro achai khenke tamo salsama thinai dung thui mani ya gulobo chung khe tong thok ma jaga chung no ha sogui nai abor bagui tabu kai to no poi to khai nai ro ni bagui mungsa kiri thai kuri abor bagui no ini ang asuko kolok salia kisi sang samani jo toni sakao kaitor hamil khai situng ang